Ibá Burma Times Rohingya Daily News. Aziya 15 tarík Epril 2015 buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror part. Mongdor uttore farar zimmadar Ócoromu ar Singom Raingom miliyaré thiañ usúl gorér Rohingyattu. Mongdor doine Mog bagi ókkolálla bóliyaré Rohingya fuain murát zai nofarér ar bicí dóri maradóra gorér. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Mongdor uttore 5 nomboror eleka Hasarbil hóde fara híyanor zimmadar Mogor fua Uba Sing hóde híte loi ar farar din Singom Raingom ókkol asé, hítara loi miliyaré manúic ókkolore becá bicí zulúm gorár mazé asé. Yar agottú yó bicí maincóttu thiañ foicá gunári loiyé. Yá yó thiañ foicá endilla gorí gunári loidde farar mazé ekkán góror hóng goijjé ar góror mazé sáni diyé, berá bodóille cóñço cóñço ham ókkol, iínor zoriya dhaki dhakiyaré becá bicí thiañ foicá gunári lor. Aró Saudi Arobor mazé fuain de feçáiyos, torkori añár kéti háiye, endilla endilla hotá hoiyaré, endilla endilla ilzam ókkol di diyaré thiañ foicá becá bicí gunári luwát asé. Yá yó bicí maincóttu gunári loiyé, zetarár nam nohoibólla maná goijjé. Ehón gunári di baade yó mottú edún thiañ gunári loiyé, en hoilé arekbar ítararé arekkán dhoóñr diyaré aró bicí gunári loddé yíanolla bóliyaré aró bicí dhorar. Toi farar mazé din Singom Raingom ókkol asé, hítara hámica farar mazé hone ki gorér nogorér iín sai saiyaré farar zimmadar Ócoromu Uba Singoré zaiyaré lagai degói, híte abbar dhakiyaré itaráttu thiañ foicá gunári lor. Endilla farar Singomor bútore Azizulla, bafor nam Abdul Corif, Zakariya, bafor nam Háidar Ali, Dil Muhammod, bafor nam Abdul Abi, Rukiya, Abdul Subahan, ei tará sairgúa maincé guñça farar manúic ókkolor mazé ítara ki gorér, ki nogorér, iín sai saiyaré beggúlon farar zimmadar Ócoromure zaiyaré hoógoi de híanolla bóliyaré híte dhaki dhaki thiañ foicá hámica hámica luwát asé. Étolla bóli farar maincé hoódde, añárar ziín niki zimmadar, añárar Rohingya farar mazé Rohingya báiyain ókkol táke, ítarar zoriya añára becá bicí ocántir mazé así bóli hoiyaré hóbor diyé. Mongdor doine 7 nomboror eleka Wacca hóde fara híyanor mazé goto hoddin age kessú fuain, Rohingya gura gura fuain ókkol solti filti mockul ói giyé goi de, héndilla aái zai nofaredde thaimor mazé murát zaiyaré kessú dargúa aniyaré besa kina gorí háibolla bóliyaré murát giyé de hén thaimor mazé ziín Mog bagi ókkol murá murá táke hítara dóriyaré becá bicí maradóra goijjé. Endilla duwá fuattú dóriyaré añárar baganottú gas kaittos bóli hoiyaré bebuniyad ilzam diyaré 5 lak thiañ gunári loiyé. Ar endilla gunári loi baade ehón ar sairgúa fua ziín niki wafes aigiyé goi dóri nofaré, hítararé ehón nemettú endilla thaná sera ókkolottú kouza, zen zaibolla bóliyaré ekkán habos diyé, saade feçáiye. Ehón farar mazé ziín wafes aigiyé de fuain asé, iín bicí noromor hálotot de híanolla bóliyaré e mamalagan ekká rukái faillé añára dec yíanor mazé tái faijjúm. Zodi rukái nofaródde óile añáráttu yó decóttu zoi foribó. Ar añára eçé tákile añáráttu becá bicí zulúm ókkol goríbou, maradóra goríbou, ar thiañ foicá gunári loibóu. Añáráttu thiañ foicá dibollá yó nái. Hén hoiyaré zedún Rohingyar organization ókkol asé, ar zimmadar ókkol asé, ar zedún niki báfedde koumolla bóliyaré manúic ókkol asé, beggúnoré dorhás goijjé. Mog bagi ókkolor dórattu ar fiçattú gunárittú basi faijjé dé, yíanolla bóliyaré ítara ehón hoódde ar mottó añáráre gáñdittú zaibollá bóliyaré saá diyé dé, yíanolla bóliyaré añára bicí perecanir modé así. Ar noóile añáráttu decóttu zoi foribóu. Ar eçé táidde óile añáráttu thiañ foicá gunári loibóu. Yíanottú basi faribólla bóliyaré fura Rohingyare ekkán ítarallá bóliyaré báfa sinta goríbollá dorhás goijjé. Ek nomborot Muhammad Ayaz, bafor nam Korimulla. Kadi Azom, bafor nam Azimulla. Abdur Rahman, bafor nam Muhammad Siddik. Muhammad Cuaib, bafor nam Rohmulla. E fua sairúa Mogór dórattú basi ai faijjé de yíanollá bóliyaré ehón farar mazé ítararé gáñçittú dhaikké de becá-becí yíanor zoriya perecan. Yíanollá bóliyaré kessú báiyaindóre kessú modot goríbollá bóliyaré dorhás goijjé. Aziyar hóbor eddúr, incálla onorálla muúmikká aró noya noya hóbor loiyaré házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa